We are going to submit memorandum, not one is Narendra Modi, Prime Minister, next one, Union Home Minister Amit Shah, and third State Home Minister Nityananda Rai. We are going to submit to their office and today itself. So this will give us lastly I appointment. Heartiest thanks, gratitude to you all, delegates, organization, and other guest wishes for this our program. Next, we will start next agenda is slogan. ఇక్కడి కార్యక్రమం ఉంటది. కాబట్టి దయచేసి Asong Rai, KARSA, KSA, Political Party, మాజీ మంత్రి asong ajat, lapen ahin ahin pen arong lapen kethe kethe atum aphan isi pen akardom. Ilitum la-an kehelo ke apotsi ba. Kevang nangkok athe ko heno. Bharat Songbidhan aron along 244. Nelitum ke ha ari dingpiklo, 1986 pen non anke ningkan 39 chok-elo, ningkan 50 dam-oklo. Seta longle. Ilitum dak kevang nangkok la boilo, ilitum adung henlo parliament pu isi ahem do, jodak henlo ason ason. Ilitum jat alam kalilo nang atum ta theklonglo jo, la Telangana atum ta, Jharkhand atum ta ason ason kahang tak la. Jo ladak emethang adim Assam along kehang ke ale ave. Ajat akam seta dak parliament si pi pusi ilitum dak lang. Kalau nangtum ta chini ho tahai ko. Non ilitum song atum do. Consultative Karbi Anglong and Hill Autonomous State Demand Committee, Karbi So-arlo Amei, KSA, Dimasa Student Union atum 1986 pen ilitum kehang pen, kechepatu pen, pen ko Karbi arat ta nelitum kechuningri ateng pen abatai tin ta dharna nangdun do. Jo laso kedo ajok pen nelitum president ta nangthanlo, kedamtang Biren Singh Tihu ta 2016 8 August arni laso aphi pilo. Seta jo laso kepi pen Parliament election, MP election dokok amat laso a-bill abang konkoklo. Laso abang si ilitum la kechenghon nai Horen Sing Bey kedo ta nangtum korilo. Seta jo laso COVID akeso lapen ason sana ason adokok amat pen aphi ke MP election le rong amat laso a-bill pi-un-edetlo. Seta ilitum Arnam arni kechepame pen, ilitum kechepame pen, ilitum MP ake kechenghon nai Amarsing Tisso, laso chiklo 5 December 2025 arni Parliament along pian. Lasi ilitum dak pini dak ke kevang ke paheno, laso a-bill, laso Autonomous State kepalong seraki abang government bill pinai. Government ahin pensi pinai. Home Minister Amit Shah arideng pensi laso papinai pusi ilitum kehang. Pen ko nelitum matha ateng abang ke ilitum ning isi pen, ilitum along organization do-an ning isi pen isi klem pulote ilitum tapi pen dong. Lasi nanglitum la pini dak anda kelo pen kevang, anda kangtam singsa kevang seta pen seta nangtum la seta lapen neli Autonomous State कर दो ऐलान, विलंब न करना, सज्जन मन है आपका, कर दो ना ये उपकार, बना दो नया इतिहास। अब तो हमारे है सरकार, हम सब आपका जनता समान। ओ अब तो हमारे है सरकार, हम सब आपका जनता समान। जीने की अधिकार पाना है यही था मांग। जाति माटी भेटी की सुरक्षा आपका काम। लोकतांत्रिक प्रक्रिया से 244 को धारा को रूपायन करो संविधान। सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास कर दो महान। भारत सरकार से प्रार्थना है, प्रधानमंत्री से प्रार्थना है। ओ कृपया ऑटोनॉमस स्टेट कर दो ऐलान, विलंब न करना, सटसन मन है आपका, कर दो ना ये उपकार, बना दो नया इतिहास। दुनिया सब आगे निकल गया, ये पहाड़ी जनजाति तो पीछे रह गया। ओ दुनिया सब आगे निकल गया, ये पहाड़ी जनजाति तो पीछे रह गया। दमन निपीड़न दलित वंचित मजबूरी से जीना पड़ा। कब कैसा आएगा अच्छा दिन हमारा, यही इंतजार था हम सबका पुराना। असम सरकार से प्रार्थना है, मुख्यमंत्री से प्रार्थना है, श्री हिमंता बिस्व शर्मा जी से प्रार्थना है। ओ विलंब न करना, एनओसी कर दो प्रदान। कृपया ऑटोनॉमस स्टेट कर दो प्रदान। स्वशासित राज्य कर दो प्रदान। No Autonomous State, no Autonomous State. Hemprek longle tik, Hemprek longle tik, Hemprek longle tik. Akhai Ojit Timung achethe pading nangma? Akhai Sing Timung achethe pading nangma? KSA long live. Choro-iklo.